Merhaba arkadaşlar, ben bugün market gidiyorum. Ama önce evden çıkmam gerek. Hadi anne gideceğim. Gidebilirsin kızım. Benim market arabam. Güzel sürprizler. Neler alacaksın marketten? İki tane. Bir tane bu. Nasıl olmayacak? Oyuncak da. Oyuncak da mı alacaksın? Yeter. Hadi bakalım kasaya. Kasiyer nerede? Kasiyer. Kasadan geçirir misin ürünleri? No. Kasaya geç. Tamam. Hadi bakalım ürünlerimizi kasadan geçirsin kasiyer. Anne başka bir şey de alabilir miyim? Hadi çabuk ama. Bir tane aldım. Peki. Anne ben tek başıma eve gidebilir miyim? Ürün aldıklarını eve götürmeyecek misin? Götüreceğim. Hadi bakalım. Canım anne. Arkadaşlar ödediler. Anne ödedi mi? Daha yeni geçiriyor. Hadi bakalım kasadan geçirdiklerini arabana koy. Bunu ödedi mi? Bu senin. Teşekkür ederim. Koy arabana. Böyle yürü- Ne kadarmış tutarı sordun mu? Ne kadar? Ya. Al. Anne böyle yaparsam açacaktı değil mi? Evet. Hadi bakalım. Ama bir sürü var. Evet. Ben Hadi bakalım de- şimdi yer değiştiriyoruz. Ne? Ben de Şimdi sen kasiyer olacaksın. Kardeş markete gitsin. Tamam mı? Ünal, onları buraya koyalım. Hepsini arabaya koyup arabada yerleştirseydiniz. Oyuncaklar da buraya. Oyuncaklar buraya. Tamam. Arabaya koysun anneciğim öyle getirsin. Hayır. Bağırma kızım. Hadi oğlum oyuncakları da oyuncak bölümüne koy. Market kapanacak. Market kapanacak. Gideceğiz. Kapatıyorum marketi. Kapatma. Hadi bakalım oğlum alışveriş yap bakalım marketten. Gidiyorum. Neler alıyorsun? Burada. Dondurma mı alıyorsun? Oyuncak da alacak mısın? Hayır. Oyuncak gitmez. Peki. Hadi bakalım kasiyere geldik. Durun. Durduk. Buyurun. Soğuk bugün hava soğuk. Dondurma yenmez. Kilitli ya. Evet doğru söylüyorsunuz. O çikolata dondurma gerçek dondurma değil yani. Pardon. Hadi bakalım ver anneciğim. Kasiyer getirsin onları kasadan. %1. Hepsini getir bakalım. Döneme. Arabaya koy. 20-46. Hepsini geçir ondan sonra ücretini söyle. Beş Ağustos. 26. 20-40 yüzlü. Hepsini geçirip ondan sonra toplam tutarı söylerseniz. 22 1. 350. Toplam ne kadar? İyi bayramlar. Sıra bende. Kanalıma abone olun.
Ne? Kanalıma abone olun. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Hadi bir daha oynayalım.